Bongc youz doic aah! Yie heuc Mbingh Ong. Meih heuc Mbingh Ong naah? Nyungc yie heuc Mbingh Dorn. Yie mbuo beiv yaac daic hnangv. Mv baac Mbingh Ong naaic haih buonv mba'lingc yiem ninh gu'kuotv nyei niaa. Ih hnoi lungh mv opv, buonv mba'lingc mv cuotv mv baac lorh daaih. Mv baac hnangv gorngv meih mbuo mangc nor, dangh yie seix zungx mangc gaax. Mbuo mborqv ninh mbuo maiv hingh lorqc. Daic loh, mbuo nduqc biei dauh hnangv. Haiz mangc gaax. Hiuv ninh mbuo gengh maaih camv dauh nyei niaa. Maiv norm maiv mba'lingc buonv ninh mbuo duqv lorqc. Naaiv loz-hnoi zanc buonv ziqc mba'lingc maiv hiuv aqv. Mv baac seix gaax. Ga'maanh mba'lingc, mba'lingc aqv, buonv aqv, buonv mba'lingc. Nyei za'eix naaiv, meih buonv mba'lingc fai bungx nqaiv aqv? Ga'maanh mba'lingc, mba'lingc buonv. Aa, yuv kaengx nyei. Laengz zingh duqv dongh.